Bonjour et soyez les bienvenus mes chers élèves de 4e année. اليوم راح إن شاء الله نبدأ la révision ابتداء من أول درس إلى غاية المشروع الأخير بإذن الله. Bon, d'abord on va parler du texte argumentatif. Bon, je fais plusieurs types de textes. On va commencer par le premier texte qui est le texte argumentatif. Le texte argumentatif, يعني النص الحجاجي, sert à convaincre, يعني الهدف تاعو هو الإقناع. Bon, dans ce type de texte, l'auteur commence par donner son point de vue, prendre position sur un sujet ou un thème. Il expose sa thèse. يعني الكاتب في هذا النوع من النص يبدأ بإعطاء وجهة نظره حول موضوع ما وثم يعرض يعني الفكرة المدافع عنها. Bon. Avant de dire les arguments, et pour justifier sa thèse, la thèse, la thèse, des fois, ما نلقاوهاش تكون مخفية، نقولوا لها elle est implicite، تكون implicite يعني تكون مخفية، بصح من خلال النص كي نقراوه ونخلصوا نستنتجوا هذيك وجهة نظر الكاتب. Pour justifier sa thèse, باش يعلل وجهة نظر تاعو, il doit donner des raisons et pour cela il s'appuie sur des arguments. يعني رايح يعطينا الأسباب علاش pour donner des arguments باش يوصل إلى الحجج. هنا يعتمد على الحجج. هذو الحجج ils sont introduits par des connecteurs et enrichis par des exemples. يعني les arguments الحجج تاوعو دائما يكونوا مبدوئين يعني يبداهم بلي كونيكتور وفي الأخير رايح يدعمهم ولا يثريهم بأمثلة. عندنا مجموعة من لي كونيكتور. كاين لي كونيكتور d'énumération qui servent à organiser l'argumentaire. هادوك اللي باش نرتبوا الحجج تاوعنا ونبداو من الأهم إلى الأقل أهمية. هادوك نسموهم لي كونيكتور d'énumération اللي شفناهم. طبعا شفنا مجموعة كبيرة منهم وأسهلوهم يعني على الأقل كل تلميذ يحفظ 3. D'abord, ensuite, enfin, ولا en premier lieu, en deuxième lieu, en dernier lieu, etc. ولا d'une part, d'autre part, enfin. يعني عندنا مجموعة كبيرة من هذو لي كونيكتور اللي يرتبوا لنا الحجج. كاين نوع آخر من لي كونيكتور introduisant une explication اللي نستعملوهم باش نشرحوا. نستعملوهم نقولوا en effet, ainsi, etc. وعندنا d'autres connecteurs introduisant des exemples اللي نقدموا بهم الأمثلة. قلنا نستعملوا tel comme par exemple, à titre d'exemple, tel que, etc. Bon, نوصلوا دركا وصلنا للمرحلة la troisième partie اللي هي la conclusion. هنا في la conclusion l'auteur réaffirme sa thèse يعني عاود يرجع يأكد لنا وجهة نظره اللي جات في المقدمة. هذا فيما يخص النص الحجاجي. Bon, الآن نشوفوا un autre type. عندنا le texte narratif. النص السردي. النص السردي احنا نورمالمون شفنا في السنة الثانية متوسط النصوص السردية كما لو كونت لي تكست ناراتيف كما لو كونت كما لي فابل كما لا ليجوند اكسيتيرا.
هذوك سي فيكتيف مي بصح دوكا راح نشوفوا لي تكست réel. Bon, le texte narratif, c'est une histoire réelle ou là fictive. C'est là où on trouve des événements, des faits, des actions, etc. يعني نلقاو أحداث، نلقاو أفعال، نلقاو أحداث إلى آخره. ولا نقدروا حتى نلقاو des personnages ولا نلقاو القصة تكون حول مثلا أحداث تاريخية يعني l'histoire de notre pays etc. Bon, كيفاش نعرفوا النص السردي؟ Il se caractérise par des indicateurs de temps, de lieu. نلقاو فيه les indicateurs de temps أظرفة زمنية، أظرفة مكان. Le temps employé، الزمن اللي نستخدموه في le texte narratif نستعملوا l'imparfait ولا le passé simple, l'imparfait ou là le présent de narration. Présent narratif. Bon, نروحوا الآن للنص الوصفي descriptif. النص الوصفي il décrit le verbe décrire ou le texte descriptif. Il décrit des lieux ou là des personnes ou là bon, le sujet peut être décrit par l'énumération, l'énumération et ses propriétés de ses qualités. Le temps de ce type, الزمن المستعمل في هذا النوع, le présent. Si le contexte présent ou l'imparfait de l'indicatif, si le texte est au passé. إذا كي يعود في الماضي نستعملوا l'imparfait de l'indicatif كي يكون في الحاضر نستعملوا le présent. On utilise aussi les verbes d'état نستعملوا الأفعال تاع l'état تاع الحال. Il est يعني كيما les verbes d'état كيما être كيما sembler paraître etc. Et il est très riche d'adjectifs et d'adverbes. النص الوصفي يعني من مميزاته الأولى أنه فيه يحتوي على الكثير من الصفات. الآن نشوفوا le texte explicatif. كيف le texte explicatif شفناه في السنة الأولى. Il sert à expliquer. قريناه في السنة الأولى متوسط. Dans ce type, il n'y a aucun indice de personne. يعني l'absence totale de pronom personnel. يعني النص هذا لا يحتوي على ضمائر إطلاقا. Le temps verbal utilisé est le présent de l'indicatif. دائما نستعملوا الزمن المستعمل هو le présent. Il commence par l'introduction. النص الشرحي فيه l'introduction qui présente le sujet et contient une question فيها سؤال et continue avec une partie explicative. ثم نكمل بجزء من الشرح dans la partie هذيك dans laquelle on répond ou l'auteur répond à cette question et utilise des exemples. يستعمل أيضا الأمثلة pour illustrer l'explication. Bon, il utilise le champ lexical propre au domaine abordé dans le texte. يعني في حسب النص اللي يستعمله النص الشرحي رايح يستعمل الحقل اللغوي تاع الموضوع اللي يعالجه. Il répond à la question pourquoi et comment. يجيب على السؤال لماذا وكيف. Bon, بالنسبة للتكست انفورماتيف النص المعلوماتي اللي يحتوي على معلومات transmet des informations précises sur un sujet. يعني يعطينا معلومات مضبوطة حول الموضوع ولا معينة حول موضوع ما. Le but de l'auteur est de faire comprendre. يعني هدف الكاتب هو الفهم
الهدف تاعو هو الفهم يعني celui du lecteur et d'apprendre. بالنسبة للهدف تاع القارئ هو التعلم. L'auteur ne donne pas d'avis. في النص تاع المعلومات الكاتب لا يعطي رأيه. Il expose des faits, des événements, des informations réelles. يعني يعطينا معلومات وأحداث حقيقية. Le texte n'est pas forcément lu dans l'ordre chronologique. يعني ماشي ما راناش مجبرين أننا نقراو النص المعلوماتي اللي فيه معلومات بطريقة مرتبة. يعني نقدر نقرأ النهاية، نقدر نقرأ النص، نقدر نقرأ يعني مش شرط علينا. alors دركا كاين بزاف اللي يطرحوا السؤال يقولوا لي quelle est la différence بين le texte explicatif et informatif. هذا كيشرح وهذا كيعطينا معلومات، بصح كاين لبس بيناتهم. alors l'informatif a d'abord un principal objectif اللي هو fournir au lecteur des informations qui lui manquent. يعني الهدف تاع النص تاع المعلومات هو إعطاء معلومات وإيصالها إلى القارئ هذه معلومات ما يكونش يعرفهم. Si en plus il cherche ou faire comprendre l'origine ou les conséquences d'une information, il s'agit d'un texte explicatif. لو كان الكاتب يعمق ويعطينا يدخل في أسباب هذه المعلومات، هنا رايحين نقولوا النص هذا راهو explicatif. هادو هما المعلومات الخاصين بأنواع النصوص اللي شفناهم ورايحين نزيدو نشوفوهم في المستقبل. Merci de m'avoir écouté. À la prochaine.